Kardom, pini laso video along nanglitum aphan nangpaklang ponpo Karbi Anglong India arlo koso adim alongsi doma, neli laso video along nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Video chengche aphrang nanglitum aphan isi nangchoningri lang, nanglitum jongsi laso channel along pini isi video kelang chenglang pulote neli channel subscribe ik tha lapen bell icon ta nanglitum press ik tha, neli ka-upload video nanglitum aphrangsi kelang pon longji aphan. Te pini video lang pon senang. Aphrangsi neli India map nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Lahelo India map lo, nanglitum ladak thek pon longpo Assam pu. Neli dak nangpaklangpo Assam. Nanglitum thek pon longlo. Lahelo Assam map lo. Nanglitum thek pon longlo Arunachal Pradesh, Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura, Meghalaya, Assam, Sikkim, lake North East si purilo. Nanglitum theklonglo. Laso angbong pen neli non Assam map neli nangpaklang ponpo. Lahelo Assam map lo, nanglitum thek pon longlo Assam. Non Assam arlo neli nangpaklang thupo Karbi Anglong. Nanglitum theklonglo la yellow color, lahelo Karbi Anglong lo. Nagaon, Dima Hasao, Golaghat, laso angbong nanglitum theklonglo Karbi Anglong. Non neli laso Karbi Anglong map, Assam arlong pen neli Karbi Anglong map ako puthot nangpaklang thupo. Neli nangpaklangpo Karbi Anglong map, la yellow color theklonglo. Laso angbong pen neli ako nangpaklang thulo, lahelo Karbi Anglong map lo. Karbi Anglong create ke 2 February 1970 aningkan si Karbi Anglong create lo. Ladet pen 15 August 2016 West Karbi Anglong establish lo. Karbi Anglong along total 11 block do, Rongmongve block, Nilip Development Block, Samelangso block, Langsomepi block, Howraghat block, Bokajan block, Lumbajong block, Socheng block, Chinthong block, Rongkhang block, Amri block, 11 block do. Nanglitum thek pon longlo. Lahelo Karbi Anglong map lo. Nanglitum thek pon longlo. Karbi Anglong along 26 MAC do. Lake nong 1 Duar Amla, nong 2 Amri, nong 3 Chinthong, nong 4 Socheng, nong 5 Rongkhang, Bithung, Kopili, Hamren, Amreng, 10 nong Howraghat, nanglitum thek pon longlo, lapen nong 11 Langpher, nong 12 Phuloni, 13 nong Langhin, 14 nong Korkanthi, 15 nong Mahamaya, 16 Nomati, 17 Socheng Dhenta, 18 Lumbajong, 19 Dhansiri, 20 Singhason, 21 Bokajan, 22 Sarupathar, lapen 23 ke Bokajan, 24 Deopani, 25 Nilip, 26 nong ke Duar Bagori, lahelo 26 Karbi Anglong MAC homosti lo. Nanglitum aphan ako nangpaklang thupo MP Lok Sabha constituency, 3 ST, 3 nong ST Autonomous District, Diphu, lahelo MP homosti lo. Lapen MLA nanglitum theklonglo, nong 17 Bokajan ST, 18 nong Howraghat ST, 19 nong Diphu ST, 20 nong Baithalangso ST. Lahelo MLA homosti lo. Te nanglitum jongsi laso video langmesen lapulote neliphan comment along nangpachini iknon. Neli lason video selam pen puthot nanglitum aphan nangpaklang thupo. Te pini video pu-an si kangtonlo. Next video along le chetong thu senang. Bye.